Mi nombre es Juan María Nimo, tengo 35 años de edad, soy deportista comúnmente llamado adaptado o piloto adaptado. Mi carrera deportiva empezó alrededor de los 4 años, se podría decir. Arriba un karting, después pasé una moto, cercano a los 10-12 años de edad, entendí que quería ir por el motociclismo y aboqué más mi vida a mi carrera deportiva como piloto para llegar a ser profesional. Tuve la suerte y la posibilidad de haber ganado carreras y campeonatos en cada uno de los escalones que comprenden a las divisionales del motociclismo hasta la más grande. Mi lesión fue octubre del año, 15 de octubre del 2006. Tener una lesión medular nivel T3, T2, que soy yo, que quiere decir torácica, digamos, o como se denomina dorsal. No fue como un shock de decir, como tipo película, que un día me desperté y dije, oh, no me muevo las piernas. No es como que estuve siempre consciente de lo que me estaba pasando. Y obviamente que no te voy a mentir, con 18 años, cuando salgo de ahí, después de tantas lesiones o caídas que he tenido, y obviamente con el incentivo de toda tu familia y grupo de amigos con 18 años terminando el colegio secundario y demás, es como que si yo salgo de esto, yo salgo de acá, voy a la clínica de rehabilitación y lo revierto, porque eso es lo que uno piensa. Yo ya venía de estar casi un mes en cama y necesitaba la silla para ver de qué se iba a tratar, así que bueno, llegó un momento donde ya me tocó sentarme en la silla a ver de qué se trataba y la tomé primeramente como un juego, como parte de una bici, por decirte una cosa, como para empezar a transitar, y llegó un momento tal donde dije, si mi rehabilitación, si recupero o no recupero la movilidad, me parece que ya es lo mismo, porque ya me encuentro viviendo, me encuentro haciendo mi vida. Y dije, bueno, creo que sí necesitaría resolver cómo voy a continuar a nivel deportivo, y eso me mantuvo en eje, por así decirlo, para entender de que si el caminar llegaba o no, iba a ser una cuestión circunstancial, digamos, que ya mi vida pasaba por ver cómo me convertía en piloto de nuevo, y aprendés a estar en una cuestión de desafío constante, donde eso lo tomé como enriquecedor. Tuve que morfarme la angustia de que el resto de mis colegas vayan logrando lo que yo ya no podía lograr. Un campeonato, 2 campeonatos, 3 campeonatos, carreras. Yo tenía que entender que eso a mí no me iba a llegar. Pero transcurrió un año y mis colegas salieron una vez campeón, salieron 4 veces campeón alguno. Y llegó un momento donde su carrera deportiva se terminó. Y yo me encontré con que me estaba subiendo una moto de una manera que ellos no se podían subir, donde ellos consideran y saben el esfuerzo y lo difícil que es hacerlo. Entonces empecé a darme cuenta que verdaderamente yo tenía muchas más cosas por lograr, que en definitiva si no me hubiese pasado la lesión, siempre digo, quizá hubiese salido campeón, sí, una vez más, sí, 2 veces más, 3 veces más, y iba a quedar ahí mi vida. ¿Qué hubiese sido de mi vida? No me hubiese llegado todo lo que el resto de las cosas tuve la posibilidad de hacer. Todos los objetivos que se plantean a nivel sostenible, a nivel de posibilidades de derecho, de igualdad y lograr el empleo, el trabajo decente, incluir a las personas, a los jóvenes, a las personas con discapacidad, me parecen cuestiones que son fundamentales, indiscutibles y que deben ser agenda en algo que es importantísimo, que es que la discapacidad es algo que es transversal, porque siempre la discapacidad es la que tiene que estar golpeando la puertita de empleo, la puertita de deporte, la puertita de coso. Tiene que haber un poco más de presión y un poco más de compromiso. Es muy bonito, pero de ahí a que sea la realidad es esta cuestión de la integración y la inclusión que la gente confunde, ¿no? De que la integración es una cosa y la inclusión es otra. Se ha hecho mucha capacitación, programas y escuelas de oficio donde enseñan a la persona con discapacidad un oficio, pero la realidad es que salen de ahí, egresan, salen con un diploma y no los toma nadie. Y si lo toman por 2 o 3 meses a prueba y después, entonces es una cosa lo que está escrito y lo que te viene, después otra cosa es la realidad. Tengo que hablar la diferencia entre la inclusión y la integración. Una cosa es que me des el cupo laboral y me tengas ahí parado en el mostrador, y otra cosa es que me dejes emplear el oficio. Me ha pasado a mí en mi negocio que vengan y te digan, y me llamás a tu compañero porque me atienda. No, señor, lo puedo atender yo. Una cosa es eso, que te inviten a la fiesta, otra cosa es que te dejen bailar. Creo que eso es lo que más práctico te lo hace. Sí, bueno, si hay un organismo importante, reconocido, que está velando por los derechos de las personas con discapacidad, que dice que tiene que haber un salario, que tiene que tener acceso con un cupo a un laburo, estás entendiendo que la discapacidad es transversal, que la discapacidad la tenés en deporte, en juventud, en medio ambiente, en cuestiones de urbanística. Entonces, bueno, aplicar verdaderamente que todas las áreas se pongan a disposición de discapacidad y no discapacidad tener que estar golpeando la puertita de cada uno, porque poco les importa. Entonces, cuando no hay un convencimiento firme, todo lo que está escrito es maravilloso, es bárbaro, pero no se aplica. Y la realidad es otra. Hay que laburar para que eso esté, pero necesitamos que los que tienen el poder, por decirlo de alguna manera, tienen que comprometerse. Y comprometerse de verdad.
pero se ha evolucionado y se ha cambiado y avanza. Creo que en el último tiempo te puedo decir a pasos agigantados. En algunos lados se nota más, en otros lados se nota menos. Ahora estamos entrenando mucho para el desafío de la Ruta 40 con el objetivo de terminar de ganar la carrera. Es una de las carreras más difíciles del mundo. Es un desafío muy físico y mental alto. Se corren muchos tramos a la altura, entonces ahí la falta de oxigenación es importante y tenemos que tratar de superarla. Se van a hacer 7-8 días de un nivel de estrés permanente, de adrenalina permanente, de poco tiempo de descanso y a eso a velocidades altas. Entonces es todo un combo de cosas que tenés que ir muy atento. Uno no se lesiona todos los días que se levanta. A mí me pasó hace 16 años, allá quedó aquel día, partí, transité, pude hacer una cosa, la otra y ya está. Uno no vive dependiendo y dependiendo para su rehabilitación. El diagnóstico tampoco te define. Yo quiero ser esto y voy por esto. Y es mi convicción y yo siento que lo puedo hacer y yo siento que lo quiero hacer. Y mantener ese objetivo creo que es lo que me fue quitando esta cuestión de que tenemos incorporada desde muy pequeño, que es que el normal es aquel que camina, que el normal es aquel que es normal considerado. Entonces digo, puta, yo puedo ser normal igual, o sea, puedo ser piloto igual. Empecé a darme cuenta que la vida pasaba por otro lado y no por caminar. Digo, para que exista un loco tiene que existir otro tanto que los acompañemos.